والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray musidɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, juulen e Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Haray suuɗaaki en ko woni sabu tummbondirgol meɗen ɗo e oo ɗoo saa'i. Hiɗen arti ka Allah subhanahu wa ta'ala no arsiki en hoɓɓe tedduɓe, ka Allah subhanahu wa ta'ala wannoo ɓe hewti ɗo, hiɓe waɗde golle maɓɓe ɗen, woni noddangol Allah subhanahu wa ta'ala. Haray no huɗondirnoɗen non e maɓɓe, haray hannde ɓe seenoto ɗo, ɓe anndintina en ko yowiti diina meɗen kan. Haray ɓe hunni, haray ɓe seeninoke ɗo ko neeɓi. Haray hannde ko kamɓe habbi e jamaa on. Haray en toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on arsiku ɓe e ko ɓe yewtata en kon no laaɓiri, enen kadi o waɗa en ɓen ɓe no heɗitoo konngol, suɓa ko ɓuri moƴƴude kon gollitira. Haray hiɗen anndi ɓee ɗoo ko wolirɗen innde maɓɓe o ko fii haray ɓe tawata meeɗaa ɓe seedorde gite mum, haray ko fii ɗum ɗon, kono mo anndaali maa nanaali to maɓɓe ɗum ɗa, haray ko Docteur Mamadou Wuri Bari. Haray ko kamɓe woni e waɗande e yewtere nden. Haray bi idnillahi subhanahu wa ta'ala, toɓɓere ko ɓe suɓani en kon ko al istiqama wa asbabuhu. Haray ko fii ñiiɓugol ka siratal mustaqima ko torotoɗen kon Allah subhanahu wa ta'ala sowno wo e nder julde men, ihdina siratal mustaqima. Haray si tawi woni en faami unwaan on, haray ko ɗum ɗo woni ko ɓe woni en e waɗande. Eɗen toro Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala e yo newnan en enen kadi naftorgol ko wona e yewtere kon gollindira. Jazakumullahu khairan, haray ko wadde kono golle soke jema. Naam, si ɓe gayni, haray Cheikh Hafiz Sow, kamɓe kadi ɓe ƴettana en ɗo konngol seeɗa, bi idnillahi ta'ala. Naam, haray téléphone ji ɗin yaafo ɗon hara ɗi kalaali woɓɓe goo ka fotugol maa filmugol, on tigi watta hakkille hara o lorraali wonɗo on ɓaawo makko maa yeeso makko. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وبعثه رحمة للعالمين وهداية للمتقين. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، في هذا الوقت المبارك ونحن في بيت من بيوت الله وأمام هذه الوجوه النيرة المتلألئة بالإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام عنوان للسلام، تنطوي على السلام والوئام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما تفضل المقدم بأن هذا المجلس إن شاء الله سنتواصى فيه بالاستقامة. وفي الحقيقة لست أنا الذي طلبت الموضوع، إنما أنا فوجئت بالموضوع بعد أن حضرت هنا. طلبوا مني إلقاء محاضرة بدون عنوان. ولكن اختاروا هذا الموضوع نظرا لأهميته، وبأن كثيرا من الناس حصل في استقامتهم خلل. وإن شاء الله سنتناول في هذا الموضوع أسباب الاستقامة بعد التعريف بها أولا، نذكر أسباب الاستقامة ونذكر ثمرات الاستقامة. وأسأل الله جل في علاه أن يلهمني الصواب وأن يرزقنا جميعا الإخلاص في القول والعمل، في القول والعمل وفي السر والعلن، وأن يجعل هذا المجلس مجلسا مباركا ميمونا، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode, ko ɗum julɗo haani fuɗɗorde. Ko kanko ɓuri handude e yettude, e jarnude, e mantude. Sabu ko kanko itti en ka en alaa, o waɗi en. O waɗi en kadi e tagu makko ɓurngu teddude ngun, ɓiɓɓe Aadama ɓen. O waɗi en kadi julɓe. O waɗi en ka mofte Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, teddule aggondirɗe, ɓure fawondirɗe. Eɗen haani mo jarnude. Watti ɗon, o neemini en neemaaji heewuɗi. Limugol anndataa ittiri majji. Tentini enen wuuruɓe oo zamanu ɗoo, neweendeeji. Ko ñaametee, e ko yaretee, e ko ɓornetee, e ka hoɗetee, e ko waɗɗetee, e ko duncitortee, ko ndaaretee, ko foti, e ko weli. Oo zamanu men ɗoo, si en yettaali Alla, haray en faljii. En yettii mo, hiɗen qirroo haqqee makko wonde hoore meɗen, wonde ko kanko tun jeyi dewal ngal, kanko tun haani reweede. Kala ko rewaa ko wonaa mo kanko, haray rewɗo on faljii, rewaaɗo on kadi naftortaa. En torii mo yo fewnu en, yo tabintinnu en e hoore peewal ngal, sabu mo o fewni woo feeway. Mo hoddiranaali feewugol, feewataa kadi. Eɗen qirranoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wonde ko o jiyaaɗo Alla, wonaa kanko woni Alla dey, wonaa e annoora Alla kadi o tagaa few. Ko o ɓiɗɗo Aadama. Kono ko kanko ɓuri teddude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Ko Alla tagi kon fow, ko kanko ɓuri hittude, kanko ɓuri teddude. Ɓay ko ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓuri teddude ko Alla tagi kon fow, ɓiɓɓe Aadama ɓen fow kadi ko kanko ɓuri teddude. Haray on anndi ko kanko ɓuri fow. Hiɗen seedoo wonde Alla nelu mo e meɗen fii peewal, fii yurmeende, fii yo en daɗu, fii yo en male. Hiɗen seedoo kadi o yottinno, o laaɓani en reedu pos, o laɓɓini, o feññini, o holli, o ɓangini. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Fii ta goɗɗo aroy ñande darngal, Alla lanndoo mo ko honno hayno feewaa. Inna ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Menen men waajotooɓe araano. Men heɓaano ko arana men bayaanaaji. Hee, si meɗen annduno, si men waawuno, si men waajano. Haa. Neɗɗo no yiɗi dogugol pottitoo ellaaji muuɗum. Ɗaɓɓa sortoroykol. Wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Neɗɗo no yiɗi ɗaɓɓugol laayoo. Ɗon non, Allah subhanahu wa ta'ala kanko o yiɗaa feleede. O neli oo ɗoo nulaaɗo e meɗen, oo ɗoo laɓɓini, ɓangini fes. Hannde kadi mo jaɓi, jaɓani hoore muuɗum, mo jaɓaali ko kanko halki hoore makko. Yo Allah juulo o nelaaɗo meɗen, juula e sahaaba ɓen fow, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ɗen weltanoo jarna ɓe ɓe Allah moƴƴi e muuɗum darni nde juulirde ɗoo. Nde ɗoo juulirde ko e juulirde sunna attiiɗe ɗen Senegaal ɗoo. Fewndo 81, 82. 81, hari miɗo hoɗi dow ɗoo, Rijal Joppu ɗoo. On tumaati hari sunna on, jogitagol sunna on no wayi wa jogitagol leggal yiite. Wuli kati, hari sonja no woodi moƴƴi. Ko ndee ɗoo, e juulirde nden Kolobaan, ɗee ɗoo no juulirɗe sunna ɗen. En jarni, en tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓen darinooɓe on tumaati, cippira, wakkilori jawle muuɗum, e wonkiiji mun, e ɓalli muɗum, e relationji muɗum, haa o sunna tabiti hewti ka hewti ɗoo, yo Allaahu faatiiɓe maɓɓe, yo Allaahu yaafo ɓe, yarloo ɓe, naada ɓe aljanna, wuuruɓe, yo Allah fooɗu balɗe ɗen, arsikan e maɓɓe battane moƴƴo. En weltanike wonɓe e dirisude fewndo ɗoo, ɓen newnugol yo en tumbodir ka juulirde ɗoo. Haray en weltanike karamokooɓe men seeniiɓe ɗoo fii cuɗangol en ndee toolannde men ɗoo, maɓɓe Ustaaz Muhammadul Haafidu Sow, Bari Fayda, e Ustaaz Muhammadu Ali Jallo, e woɓɓe karamokooɓe woɓɓe goo, e no anndaa si tawii toolannde fii yewtere Lislaam fuɗɗaama, tawi karamokooɓe buy no ton, haray ko cuɗugol, ko sembingol, na argol nana, fii yo nanu ko nanaali haa hannde. Bal enen ɗoo fof, ko yewtetee ɗoo kon, ko ko nanuɗen, nanitiɗen. Kono haɗataa e fannin hiɗi naatude ko yo eyne. Hein? Fannin hiɗi deppaade ko yo hiwe. Ko ɗum waɗi, si hiɗen mooɓondira, waajondira. Ko anndintingol. Nde wonno neɗɗo yejjitay, tentinii fewndo ko woni e wippaade en kon no ɗuuɗi. Ko woni e pooɗude en fii wota en wonu e istiqaama on, ko yewten fii mun ɗoo kon hannde, jawdi ndin, teddule ɗen, laamu ngun, e feeñugol ngol, seene sente on, no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko ɗum waɗi haray sowno ko yo eyne. Haray ko min haazal baab. E seeniiɓe ɗoo ɓen fof en jarnii, en weltanike duyiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe. Enen ɗoo fof ko addi en ko nootagol noddaandu Alla ndun. En torike Alla subhaanahu wa ta'aala, Alla waɗu ndee toolannde ɗoo sabu si en marno bakkaatuuji ɗi yaafaaka, o waɗa ɗum ɗoo, o yurmina en sabu ɗum ɗoo, o yaafo bakkaatuuji men ɗin fow. O winnda en wonde o weltanike en, o tikkantaa en hannde kadi, wonde en fow en naata e aljanna. Allahumma amin. Haray en weltanike organise ɓen, fii kala ɓe waɗi ella seeɗa ka organisation, kono eɗen jarni ɓe, weltani ɓe, yaafi ɓe kadi ko feƴƴi ko. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, nde toɓɓere ɗoo ko wi'etee al istiqamatu, asbabuha wa samaratuha. Al istiqama, honno woni istiqama? Kun kullu wi'etee kun istiqama, kun fow no waañude kun, fow no faalaa. Mo heɓi, ara o heɓi ko ɗaɓɓaa. Ko ɗum waɗi, ko fanɗi woo, ko fanɗi e nder ñallal ngal, on tigi toroto Alla, yo Alla hawrindin mo e ɗum ɗon, ko yoni laabi 17. Ko on tigi julɗo ko woni taafuujo woo, o juulay waqtuuji ɗin jowi. Si tawii ko o julɗo e nder jemma e ñalorma, waqtuuji ɗin jowi. Ɗin waqtuuji jowi, waqtu bee waqtu, on tigi janngay o julɗeele ɗen, e darnde bee o janngay Faatiha. Fana e alansara e geeƴe, ɗe ɗoo ko darɗe nayi. Nayiiji tati ko 12. Futuro on ko darɗe tati, woni 15. Subaka on darɗe ɗiɗi, woni 17. Bi maana on tigi toroto Allaahu on, yo Alla arsuku mo laawol feewungol, focciingol ngol e nder jemma e ñalorma on, o toroto ɗum Alla laabi 17. No gasa non ko heewi kon e julɓe ɓen haray haqqille maɓɓe yahaa e ɗum. Janngol Faatiha, Faatiha ko farilla. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Fayda on tigi anndataa maana on. Kono ihdina siratal mustaqima. Fewnu men e laawol feewungol ngol. As-sirat. As-siratu huwa at-tariq, huwa as-sabil. Ko ka rewetee, ko jokkorgal fii hewtugol ka fokkiti. Laawi ɗin no ɗuuɗi, o waɗi mo qayd, o wi'i al-mustaqima. Wonaa laawi ɗin fow de, ta Alla fewnu en e laawi ɗin. Ey, jokku laawol ngol jokkuɗaa o fow fottoyay. Woɓɓe goo ko non woni e ɗaynirde yimɓe ɓen. Si a noddi e sunna, a rentini e bid'a, ɓe inna, "Hee, kori terte, taw on ɓittin yimɓe ɓen haa. Kori ɗii laayi fow ɗum, fow ko julɓe, ɗii laayi, ɗi fow ɗi fottoyay." Alla wi, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili." Idan, الاستقامة تنوعت أقوال العلماء في تعريف الاستقامة، ولكن المعنى الجامع هو الثبات على الدين الحق ظاهرا وباطنا، أمرا ونهيا. Konnguɗi karamokooɓe ɓen wowli kon e fii anndingol en ko honɗun wi'etee istiqaama, ɗi ɗuuɗi. En jantoto seeɗaaji e majji. Kono si ɗi fow ɗi siiwaama, maanaa majji on taway no fottoy nokku gootun, ko wi'etee istiqaama on tigi tigi, ko tabutugol e hoore diina goongaha kan, tamoo ɗon, wona ɗon, ɲiiɓa ɗon, ka feeɲi woo, ɗun ko dewe ɗen waɗirtee tere ɗen kon, juulugol, hoorugol, zakkugol, hajjugol, jantagol innde Alla, janngugol Alqur'aana, yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni, waɗugol conférence ji, ko wayti ɗun ko feeɲi kon. Wa baatinan ko suuɗii kon, ɗun ko ko woni ka ɓernde kon, ko tawhiidi on, ko yiɗugol Alla, ko hulugol Alla, ko mawningol Alla, ko yowitagol e Alla, e wano ɗun. Ka yamiroore e ka haɗugol. Yamirooje ɗen waɗugol ngol ko Alla wi'i e Nelaaɗo ko wi'i, "Waɗee ɗun, waɗee ɗun, waɗee ɗun, waɗee ɗun." E ka haɗaa ɗon, "Accee ɗun, rentee e ɗun, ɗun no harmi, ɗun wattaake." On tigi duumoo ɗon, tabita ɗon. Haray o heɓii ko wi'etee al istiqaama. Ko ɗun waɗi Ibnu Rajab al-Hanbali, ka Jaami'ul Ulumi wal Hikam makko, himo inni, o wi'i, "أصل الاستقامة استقامة القلب على التوحيد. فإن استقام القلب على محبة الله وخشيته والتوكل عليه ودعائه ومهابته ورجائه والإخلاص له، استقامت جوارحه، لأن القلب ملك الجوارح، فإذا استقام الملك استقام جنوده، استقامت جنوده، فالأعضاء والجوارح تابعة للقلب. إذا استقام القلب استقامت هذه، لأنها تابعة له وهي جنوده مسخرة." O wi'i, kanko Ibnu Rajab, o wi'i tigi tigi ko wi'etee istiqaama on, khulaasa mun on, lasili mun on, ko ɓernde nden tabutugol feewa e hoore tawhiid. O wi'i si tawii ɓernde nden nde tabitii e hoore yiɗugol Alla, hula mo, mawnina mo, teddina mo, ruttoo e makko, toroo mo, tanƴinora mo, fow, fow, fow yowoo e makko. Si tawii ɓernde nden ko nii, accita goɗɗun goo yowtoo e kala ko wonaa Alla, o wi'i tere luttuɗe ɗen kadi ɗe feeway, ɗe tabitay, sabu ko ɓernde nden laamii tere ɗen. O wi'i si lanɗo on feewii, mbatulaaɓe ɓen feeway. O wi'i si tere ɗen feewii, ɗe waɗay golle feeɲuɗe ɗen. Jooni ɓernde nden kaɲun, wonaa ɓernde nden wattani habbirgol towna juuɗe ɗen waɗani. Naa kaɲun tirotoo ɓantoo. Ɓernde nden ko komandugol. Kono ko tere ɗen woni matériel golloowo on. No wayi wano ordinateur ni, écran on ko ɗun ɗon yaltintinta piiji ɗin, kono écran on kaɲun, naa kaɲun komandi. Ko ko addaa o kaɲun weeɓita. Hard disk on no ton, ramuji ɗin e ROM on fow no nder ton, ko ɗun ɗon woni manipulude piiji ɗin, bugoto inna hollu ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo hollata, naa ɗun ɗaa. Idan, ko nii wayi hakkunde ɓernde nden, kaɲun e tere ɗen. No waawi misal kadi otowal ngal, moteur maggal on, e pineeje ɗen e ko wayi tawa wano. Ɗun ɗoo, kanko ko nii o wi'iri, ko woni wi'etee al istiqaama. Ibnu Qayyim no jogii haala labaaka, haala labaaka Madaariju Saalikiin, o jogii haala labaaka ko yowondiri e oo mawduu ɗoo, al istiqaama. Kala taalibu ilmi yo yiltito e makko, ɗen anndi Ibnu Qayyim, si o yewtii, si a janngi yewtere nga naftoray. Ko ganndo, ko fasih, ko laaɓuɗo ɗemngal moƴƴi. O wi'i tigi on, istiqaama on, ko tabutugol e ɗoftaare Alla nden, zaahiran wa baatinan. Ko tabutugol e ɗoftaare Alla, naa waɗa hannde, acca janngo. Bi maana o istiqaama. Feewugol, tabita, nunɗa, moƴƴa. Ɗun ɗoo ko yaa wonde e muɗun. Si a fokkitii ka biro, ta accu ka suudu dey, naɓor. Ya yaade ka marché, naɓor istiqaama on. Si a yaade ka atelier, naɓor mo. Si ko a doginoowo oto, ya naɓude ka, ya yaade doginde taxi ma, on naɓor mo. Istiqaama on ka wonɗaa o, ko ya naɓor mo. Ɗun wi'etee athabat. Tabutugol. Wonaa si tawii ka juulirde, maa ka tummbondiraa ton, e ɓen ko mokoba, ɓen no julɗi. Si a luttoyi an tun e golle hoy ko wonɗaa e gollande yimɓe ɓen kon, tawa ton ko, yani, a goɗɗo goo. Ye, mi wonde, min ɗo sikkude wonaa ɓen ɓe mi huwondiray non. Ɓen jaka, ko ɓen watta ɗum, ko ɓen, ko ɓe waɗi mi kon wowlataako. Mi waawataa wowlanno hay goɗɗo, min mi ŋalɗi tun. Naa non, anta ma ruzuqita al istiqaama. Oɗo istiqaama mo wonɗen e yewtude fii muuɗum. Allahu subhanahu wa ta'ala no noddi en ka deftere makko nokkeeli bus, yo en tabutu e muuɗum, yo en ƴettu ɗum ɗo jogoɗen kaŋŋe. Nokku goo, ko Nelaaɗo on tigi o tuggi e mum. O wi'i mo, "Fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka wala tatghaw, innahu bima ta'maluna basir." "Fastaqim kama umirta." Ɗum ɗo ko Nelaaɗo wi'aa. Enen hannde si goɗɗo a inni goɗɗum, koni an kadi feewu. Ndaar tawa ayna, ko mi wi'ata yo feewu. Ɓuran peewal. An ko Abbasiijo. Hono yiɗaa miɗo waɗa? Haray a huɓɓi yiite. Ka. Sa wi goɗɗo hulu, koni an kadi hulu Allah. Eyo, mi hula Allah ne. Ɗa ɓuri mi hulde Allah. Awa, mi hollete mo, ko mi hulata Allah watta ko. Ɓay jaka mi hulata Allah, mi hollete ko mi hulata Allah watta ko. Allah subhanahu wa ta'ala noddi Nelaaɗo mum, o wi, "Fastaqim, feewu tabita e hoore peewal. Kama umirta, wano yamiroɗaa non." O wattidi non moftere nge makko, o wi, "Wala tatghaw, wota on bew, ta on feƴƴintinnu, ta on yawtu keerol. Sabu, innahu bima ta'maluna basir, Allah no reeni ko on ɗon e waɗde." O wi aaya goɗɗo goo, o wi, "Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, wala tattabi ahwa'ahum." O wi ko sabu ɗum ɗo, noddu e ka diina, feewaa non. Wano yamiraɗaa ya feewu, wota jokku ko faaleeji maɓɓe ɗin. No jeyaa e ko bonnata istiqaama on jokkugol faale. Imma faale ma an, ma faale woɓɓe goo. Woɓɓe ko dirtiri ɗum e istiqaama on, pottiri ɗum ɗon, ko faaleeji ɓeyngu mun ɗin. Woɓɓe ko faaleeji ɓiɓɓe mun ɓen. Woɓɓe ko faaleeji mawɓe mun ɓen. Woɓɓe ko faaleeji laamiiɓe ɗum ɓen. Woɓɓe ko faaleeji patronɓe mun ɓen. Woɓɓe ko faale hoore mun. Ɗii faaleeji, ko ɗum ɗoo welatammi, ko welata wonki. Allah yamiri Nelaaɗo on wota jokku dey ɓee ɗoo yimɓe ɓe tawata no jokki faaleeji muɗum, jokkora kan kadi jokka faale maɓɓe on. O yamiri ɗum kadi annabaaɓe goo, nulaaɓe goo, attinooɓe Nulaaɗo men on, sallallahu alaihi wasallam. O wi'i annabi Muusa e annabi Haaruun, "Qad ujibat da'watukuma fastaqima, ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Si Allah jaɓii ko du'iɗon kon, du'a mon on jaabaama. فاستقيما, awa tabitee e hoore ko wonɗon ɗoo kon. Tabitee e hoore diina goonga kan. Feewee ɗon, ɲiiɓee ɗon. Wota on jokku dey laawi ɓe ɓe anndaa. A jokki laawol mo anndaa, haray ka majjere ton fokkutuɗon. Nokku goo ewni en enen tigi. Enen tigi o wi'i en, "فاستقيموا." Feewee, "واستغفروه." Toree Allah yo Allah yaafo. Ibnu Kathir, ɓay o addi on aaya ɗon ka firgol on aaya, "فاستقيموا إليه واستغفروه." O wi'i, nde wonno Allah subhanahu wa ta'ala noddi en, ɗaɓɓiri en yen wonu e istiqaama, o wi'i, "الاستقامة لا تعني عدم ارتكاب الذنوب، فإن الإنسان معرض لاكتساب الذنوب." واستدل بقول الرسول صلى الله عليه وسلم: "كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون." فلذلك أعقب الأمر بالاستقامة بالاستغفار. O wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala ɓay o noddi en yo en wonu tabiten e hoore diina goongaha kan, e hoore peewal ngal, e hoore kulol Allah, e hoore moƴƴere, e hoore jikku moƴƴo, e hoore dewal sellungal. O wi'i nde wonnoo non neɗɗo wonaa parfait, neɗɗo wonaali mo timmuɗo. Mo anndi en on nde on tigi mortoto. O wi'i, wi'aaka, yani, wonɗo istiqaama on ko tawata on tigi watta bakkaatu few, 100% kanko o watta bakkaatu. O wi'i naa ɗum dey woni ko ɗaɓɓiraɗen. O dallinori, o wi'i, Nabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, ɓiɓɓe Aadama ɓen fow ɓe waɗay faljereeji, ɓe waɗa bakkaatuuji. Ko ɓuri moƴƴude e waɗooɓe bakkaatuuji ɓen ko annditooɓe waɗi bakkaatu, toro Allah yo Allah yaafo ɗum. Ko ɗum waɗi, o janti yo en feewu tun, o wi'i kadi toroɗon Allah yo Allah yaafo. Fastaghfiruh, tore Allah yo Allah yaafo. Idan, ɗon ɗo Allah subhanahu wa ta'ala noddi en. No jeyaa e dinɗe mun ɗen en jantoyta ɗum ɗon yeeso, o sifii julɓe moƴƴuɓe ɓen, wonde ɓe tabitay e hoore istiqaama on. Istiqaama on naa yo a ar wonde hara hii ko nii wonde kono yato. Si Allah arsikii goɗɗo heɓugol tawhiid, o arsikii mo moƴƴugol jikku, o arsikii mo laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala, o arsikii mo wakkilagol ka dewe, farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin. O arsikii mo rentagol harmuɗi ɗin, mawɗi ɗin, taban tosooki ɗin kan feere alaa goɗɗo yanay e muuɗum. So o heɓii ɗum ɗoo, o fondation ɗoo, taban ɗum ɗoo ko fuɗɗoode, ko buy. Kono yo toro Allah, yo Allah tabintin mo ɗon non. Sabu non no woodi heɓunooɓe ɗum, ɓe yaha fayda lutta gokku tun ni e ngurndan maɓɓe ɗan. Ɓe woñoyoo few. Yanharif. Imma o woñoo telen ka finde, ma o woñoo e naatugol e bakkaatuuji njani. Ni e, awa kaari, ene eɗa anndi ko kaari jokki. No, mi anndaa, kono mi wayri mo yiɗo non ka juulirde ɗo jooni. On ɗon, o laawike. Idan ko ɗum waɗi, yen toraade Allah subhanahu wa ta'ala, jokken toroɗen mo, ñande en toroto mo ko fanɗi o laabi 17, yo Allahu tabintinno en e laawol feewungol ngol, ko ñiiɓugol ɗon, daroo ɗon, tabita ɗon, ko ɗum woni ko metti fii. On anndi, hunjagol Qur'aan no metti fii. Pellet. Kono ko ɓuri mettude fii ko marugol ko hunjiɗaa kon. Ɓaawo a hunjike, wongol ɗon ara a yejjitataa. Ɓe wi'i, "Hifdul hifdi ashaddu min al hifdi." Idan tabutugol e hoore peewal ngal, heɓugol peewal ngal no metti fii goɗɗo ɗum anndi, ko si Allah hawrindini on tigi. Kono tabutugol e hoore ngal peewal kadi, ɗum woni ko ɓuri mettude fii ko. E ko ɗum ɗon woni natiija on. Idan aren sabuuji ɗin, ko honɗum watta sabu haa neɗɗo heɓa o istiqaama? Ko ko wonɗen e haalde fii mum, wona e ɗaɓɓeede ko, huwa matlabu kulli muslimin. Ko kala julɗo no ɗaɓɓi ɗum ɗo. Eyo. Ko wallitotoo on tigi ɗum ɗo, e hino sabuuji ɗi. Awwalan, tawfiqullahi subhanahu wa ta'ala yalzamu al-muslimu ad-du'a. Yatlub min Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqahu al-istiqama, an yuthabbitahu ala ad-din. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول: يا مصرف القلوب ثبت قلبي على دينك، صرف قلبي إلى دينك. Toragol Allahu subhanahu wa ta'ala. Sabu arano on fii yaa heɓu o istiqaama, ko yaa toro Allahu subhanahu wa ta'ala mo annduɗaa ko e juuɗe makko ɗen piiji ɗin fof woni, ko e koddoree makko piiji ɗin fof woni e yahude, toroɗaa mo yo o arsike istiqaama, yo arsike feewugol tabita e hoore diina selluka kan. Yo arsike diina selluka. O arsike tabutugol ɗon, o wurne hoore ɗon, haa mayde nden tawe hoore ɗon. Hay gooto alaa fewnoowo sinaa Allah. Luttuɓe ɓiɗɗo Aadama ko waawi ko hollugol ma. Kono jaɓingol ma ngol, hidayatu tawfiq ɗum ko Allahu subhanahu wa ta'ala pet kanko herto. Ko ɗum waɗi hay Nelaaɗo, Allah wi'i mo, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." Idan toroɗo Allah, toragol Allah ngol, ko ɗum ɗo sownowo toro Allah, Allah, ɓay ɗe ɓerɗe tatagallab, wonde ɓernde tawi no yiɗi ɗum ɗo, wonde tawa ko ɗum ɗaawi nde yiɗi. Tawa oo ɗoo no wele hannde, janngo o mettitiima. Hannde ɗum ɗoo no wele, janngo ɗum, ko ɗum ɗaa welete. Allah ɓay ko an woni waylitoowo ɓerɗe ɗen. Yiɗina ɗe ko faalaa, añina ɗe ko faalaa, tabintinde ɓernde an e hoore diina goonga haka. Ɗum ɗoo no jeyaa e sabuuji waɗayɗi haa neɗɗo heɓa istiqaama. Sabu ɗimmo on, qira'atu sirati salafi salih, rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabatihi, attabi'ina, wa man tabi'ahum bi ihsan. Fa inna fi siyarihim ma yad'u ila al-istiqamati wa thabati alayha. Sabuuji Allah watta haa goɗɗo tabita e hoore diina selluka kan, janngugol no ɓee moƴƴuɓe attinooɓe, no ɓe wuurirnoo non ngurndan maɓɓe ɗan, reenaare maɓɓe nden, ruuɗaare maɓɓe nden, dewe maɓɓe ɗen, sellugol maɓɓe finde, fanɗingol maɓɓe fii yiɗugol aduna, gerdegol ɓe fii no diina kan tabitira, haɓida e ayɓe Alla ɓen, sacrifiegol wonkii mun e jawle muuɗum. Si a janngii, wallahi, si a janngii siira maɓɓe, fewndo ɗon on haray iimaanu maa on no toowi dow. No jeyaa e ko wallirta on anndi ɓiɗɗo Aadama ko ñemmbay ɗum. Telen ka boni woo, telen ka moƴƴiri woo. Fayda bonɓe ɓen, ko yimɓe bonɓe ɓen ɓe ñemmbi haa ɓe boni, ko ɗon kadi ɓe woni ñemmbude haa ɓe ɓeydoo bonki. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ko heewi kon ko yimɓe moƴƴuɓe goo ɓe yi'i, ɓe ñemmbi. Jooni non, enen ko ɓen ɗon woni ñemmbirgal meɗen. Jooni, ndaaree tun mo bee ko yiɗi kon fayda ko ɗum ɗon o jokkata ndaarugol wonɓe yeeso telen ɗum ɗon ɓen, ɓe balon ɓen. Ɗen anndi ko homɓe woni almaami maɓɓe, ko homɓe ɓe ñemmbata, ko homɓe ɓe yiɗi, ko homɓe ɓe wowlata fii mun, ko homɓe ɓe ndaarata, ko homɓe ɓe, ko homɓe. E yiɗuɓe sini maɓɓe ɓen kadi no anndaa. Yiɗuɓe amugol ɓe ɓen kadi no anndaa. Haray ko non. Enen, référence men on, ɓe ƴetteten mise e mun ɓen, ko ɓe yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe. Wallaahi, ɓeyday goɗɗo tabital. No gasa neɗɗo ooñora e waɗugol bakkaatuuji. So janngii no ɓen no wuurirnoo non e reenaare, min hee, kori feere am bonii, yo mi najidanooma, yo o acca. Neɗɗo no ronkira waɗde istiqaama sabu anngal wakkilagol dewal. Tawa wonde o juuli waktu woo tuma feƴƴi, o waɗay ni, o wattiray ni, tawa himo ɗaati, laañal makko ngal no ɗaati ka dewal. Fayda kanko ko premier tun o yaarata, o anndaa no yaare kadi quatrième. Ko daasagol. So janngi no ɓe wakkilornoo e dewe non, tawa no goɗɗo e maɓɓe no waawno fayde julde jemma on fow. O ɓeyda, o recharge wakkilaare makko nden, tawa hannde kadi o change, o wonta goɗɗo goo. Yimɓe jiɓo ko ɗum change. Wano non non, wano non. No jeyaa e sabuuji waɗayɗi haa on tigi heɓa istiqaama, al imaanu billahi subhanahu wa ta'ala, wal imaanu bil ghaybiyat. Gomɗingol Allahu subhanahu wa ta'ala, gomɗina piiji wirniiɗi ɗin, fodooreeji ɗin, gomɗingol wonde pellet lette qaburu no woodi, neema qaburu no woodi, immitagol daroo yeeso Alla no woodi, peesanoyegol golle mun ɗen, moƴƴi ɗin e bonɗi ɗin, ɗun no woodi. E yoɓegol njoddi golle kala ko gollunoo. Si ko moƴƴi, Alla yoɓa mo moƴƴere, si ko ko boni, si Alla yaafaaki mo, yoɓa mo bone. Ɗun no woodi. Rewogol Siraat, pont waɗaaɗo ka hoore yiite ɗon, no woodi woɓɓe goo unoo, woɓɓe lumba, no woodi. Gomɗingol aljanna e yiite no woodi, ɗun ɓeyday goɗɗo iimaanu, ɓeyday mo tabintinnude e hoore istiqaama. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, oo ɗoo sahaabaajo wi'eteeɗo Sufyaan ibn Abdillah Thaqafi. Hadiis on no ka Sahih Muslim. O arno tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, qul li qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka." E riwaaya goo, "ghayraka." Aw qul li fil islami, qul li fil islami qawlan la as'aluhu, aw la as'aluhu, la as'alu anhu ghayraka, aw ba'daka. Qal, qul amantu billahi thumma istaqim. Oo ɗoo Sufyaan ibn Abdillahi Thaqafi, o ari o tawi Nelaaɗo. O wi'i, "Nelaaɗo, miɗo faalaa ya yewtan konngol ka nder Lislaam." Konngol ka nder Lislaam. Aarabu non no wi'a haala buy ɓe inna konngol. Enen kadi wala, miɗo ƴettude konngol. Wonaa konngol gootol wowlta, sawi tun. On jaaraama. Ɗun ko konngol non. On sawi jonni lan konngol. Ɓay amen jonni on, on jaaraama. Ihi, micro on. Ɓee ɗoo mi anndaa si ɓe dirtaali seeɗa. O wi'i, "Yeeto lan e nder Lislaamu on konngol, hara mi lanndataako ngol hay gooto ɓaawo ma." Bi maana, ɗun ɗon hara yonay lan fes. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, taɓal ngal ɗo ko lanndal yaajungal, kono Nelaaɗo no okka ñoggugol ma'anaaji bus ko wowletenoo haa o ƴetta ɗon, o jumla ɗun e konngol gootol maa konngu ɗiɗi pet. Ɗun ɗon ko okkeede. Utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawami al kalim. Nelaaɗo maaki, gasi. Qul amantu billahi. Innu mi gomɗini Allah. Summa staqim, feewaa non. Waaju mo fow ni, muhaadara on fow ni. Kono wallahi, so on ndaari ko karamokooɓe ɓen firi kon oo hadis ɗoo, on taway ko safahat wa safahat wa safahat. Istakhraju al fawaid wa durar. wa thamarat. Ɓe yewti en o hadis ɗo tun, karamokooɓe ɓe windi ɗum paasji ɗuuɗuɗi, nafooreeji ko woni ton e dinɗe ko heɓotoo e o hadis ɗo. Ɓe ƴetti wonde ka Nelaaɗo maaki, "Qul amantu billahi," wi'i mi gomɗini Alla, kala ko yowondiri e finde. Aqida on, tawhiid on, fof naatini ɗon, golle ɓernde nden. Hoolagol Allaahu on, hooloo Nelaaɗo ko Alla neli ɗum, hooloo wonde e nelaaɓe feƴƴunooɓe ɓen, ko Alla neli ɓe e defte, ko ɓe addunoo kon ko goonga, jippinooɗe ɗen. Gomɗina malaa'ika no woodi, gomɗina ñalorma darngal hino woodi, gomɗina koddori e kala ko wirnii ton kon fof, immital e hasiboore e ko jokki ton fof. Ɓe wi'i ɗum no fof ka qul amantu billahi no naati ɗon. O wi'i, "Summa staqim," ɗum ɗon, "tadkhulu fihi al a'malu zahiratu." No naati e nder ngol konngol ɗon kala golle feeñuɗe ɗen. Salligagol, e juulugol, e hoorugol, e hajjugol, e zakkugol, e kala golle ɗe waɗirten tere men ɗen, fow no naati ka summa staqim. Sabuna, mo nodditike wonde kañum ɗo no feewi, inna kono hee, al imanu ha huna, wano murji'a en yaari non. Hey, wota ndaaru ko o watta ko, ta ndaaru ko mi watta kon, hey, kodi diina ko ɗo o, ka ka ɓernde. Tawi diina ka ka ɓernde, tere maa ɗen ko woni e waɗde kon fow ko ko diina kon haɗi, inna diina ka ka ɓernde, diina alaa ka ɓernde. An non bus no yaari ɗum. Ko waɗi diina ka ka ɓernde yo. Jooni salmina debbo janano, ina, non, non, min ko junngo mi jonni mo na ɓernde an nde. Ko e nder ko jonnuɗaa mo junngo ngon, ko non ɓernde kadi jokkirta. Ɓay, seytaane ko nanngirta goɗɗo ko tadarruj, ko ngokku ngokku. Nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Ko ɗum waɗi Ibnu Rajab no wi'i kañum e konngol muɗum, mo nodditike wonde diina ka ka ɓernde woni, tawa yaltitaaka tere, o wi'i o fenay. Ko fenaande. Ko woni ka ɓernde kon yaltay ka tere. Si diina no ka ɓernde, yaltay ka tere. Tere ɗen gollay. Ko ɓernde nden komandotoo. Ɓernde wi'ay waɗu, yahu juula. On tigi yaha o juula. Si hoorugol ari, hooru. Si ko ittugol sadaka, ittu. Ittugol zakka, ittu. Waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo. Idan, o wi'i, ko wi'aa ɗon kon, ɗum ɗon ƴetti ko feeñi kon, bi maana e nder sabuuji ɗi Alla watta haa neɗɗo on heɓa istiqaama on, gomɗingol wirniiɗi ɗin no wallitoo on tigi haa o heɓa ko wi'etee kon al istiqaama. E sabu mo mi sakkitoo yewtude on e sabuuji wallayɗi haa on tigi heɓa istiqaama, musahabatu as-salihin, wondugol e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Sa wondi e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ya hersa waɗugol piiji kaanuɗi. Yaha wowta. Jooni, no woodi woɓɓe goo ko ɓe accitiri fiimugol, ko wondugol e yimɓe moƴƴuɓe, tawa fewndo o ka ɓe duuda sigaret on, woɓɓe tawa mo ɓe hersata no ɗon, "Ah, jooni aɗen accu haa seeda e ɓee ɗoo." Yaano haa ɓe neeɓidoya, yaha wowtoya non, an accita fes. Ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe ɓen e nder du'aaji maɓɓe ɗin, ɓe wattoray ton, Alla wattidan e yimɓe moƴƴuɓe. Annabi Yuusuf, sallallahu alayhi wa sallam, ɓaawo o du'ike, Alla, a okkii lan ɗum ɗoo, a okkii lan ɗum ɗoo, a okkii lan ɗum ɗoo. Ko o sakkitorno, o hombirno du'a makko, "Wa alhiqni bis salihin." "Wa alhiqni bis salihin." Wattidan, ilhaq, ko ƴettugol ɗum ɗoo tawtina. Tawtinan yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Sikke alaa, wondigal ko raaɓindiray. Nelaaɗo men anndini en, o maaki, "Al-mar'u ala dini khalilihi, falyanzur ahadukum man yukhalilu." Neɗɗo ko e diina sehil makko, diina wondiɗɗo makko, diina njaatigi makko, diina immode e jooɗode makko, no on ɗon wa'i, diina on ɗon no wa'i woo, ko non kanko kadi diina makko on wa'ata. O maaki mo bee yo ndaaru ko hombo ƴettata weldi. Si tawii ko fiimooɓe e yarooɓe e njaatotooɓe e yennooɓe neene baaba yennindira, ko ɓen ɗon waɗɗaa njaatigi, ñande goo taway ko ko ɓe woni e waɗde kon, ko ɗum wonɗaa e waɗde. Ɓen, "Ah, ustaas en sansi dey, ɗi mi nani ɓe wowla ɗi." O anndi no fottanaa wonde bonnugol moƴƴo ɓuri welde fii edi moƴƴingol bonɗo. Ɗum waɗi ɓe inni, "Anil mar'i la tas'al, wasal an qarinihi, fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi." Ta lanndo neɗɗo ko kanko woni groupe makko on, compagnon makko on, no ɓen wa'i woo, ka sakkitoode a taway ko non kan kadi o wa'i. Sabuna, tayru samai ala ashkaliha taqa'u. Ko nandu ɗi wiirdata. Idan so on tigi wondi tun e yimɓe moƴƴuɓe ɓe, o tabita e hoore ko moƴƴi kon. Ɓe wasiyoto mo ko moƴƴi kon ka konnguɗi maɓɓe, ɓe wasiyoo mo ka kuuɗe maɓɓe. O ndaaray comportement maɓɓe on, no ɓe wa'i non, kan kadi o jokkay ɗum jooni, tawi ko juulayɓe tun, ko janngayɓe, ko yewtayɓe tun fii ganndal, yewtayɓe tun debaaji fii masailu ilmiya. Ko ɗum ɗon ɓe jokki kamɓe. Taway on tigi kañ kadi ɗum hittinta fii muɗum, ko ɗum tawata, haray ko ɗum ɗon o woni waɗi priorité. Idan ɗum ɗo sabuuji ɗin, ko ɗii ɗo mi annditi, no gasa hara goɗɗi goo no woodi. Amma samarat, dinɗe ɗen, saabi istiqaama, Allah okkor en. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay himo waawi okkorde. Enen ɗo fof e julɓe woɓɓe goo, yo Allah arsuku en fof istiqaama. Kono wonaa ko weli fii goy. Wallahi, istiqaama naa ko weli fii. Ko sabu sen waɗi, heɓi istiqaama, aray seytaane o alaa golle hannde kadi, aray o woni chômeurjo. Aray o alaa golle. Se golle makko ɗen ko ittugol en istiqaama on, ɓay si en iwi ka peewal, ka ɓoylaare yaate. Ko imma iɗo dama fayda wongol ka frontière ɗon, feewa ɓoylaaki. Kara, ɓe laafi. Kono mo heɓi ɗum, hara o heɓi ko ɗaɓɓetee. Ndaare, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون." Ɗo ghayatul bishara. Ibnu Kathir o wi'i, "الذين رزقوا بالاستقامة واستداموا عليها تتنزل عليهم الملائكة وتبشرهم بالمسرات في وقت الشدائد والمصائب." O wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ɓee ɗoo, "إن الذين قالوا", tabitii wonde ɓen wi'uɓe, "ربنا الله", menen ko jeyi men ko Allah. Menen, ko men maccuɓe Allah, ko Allah tun jeyi men, goy wonaa kaari, wonaa kaari. "ثم استقاموا", refti ɓe tabiti e hoore ɗum, ɓe ŋatii ɗon. Wonaa wowlugol ɗum hannde, waɗoya contraire muɗum janngo. "ثم استقاموا", ɓe tabiti e hoore ɗon, ɓe wi'i ɗoo no wuuree no maayee. Ko e hoore ko Allah jeyi men. Ɓay ko Allah jeyi men, ko Allah men maccinɗinnantoo, ko Allah men rewata, ko Allah men ɗoftotoo, ko kanko men hulata, ko e makko men yowi, ko kanko men tanƴinori, ko kanko fow, fii amen on fow ko e makko. Ɓe tabiti hoore ɗon. O wi'i ɓee ɗoo, "تتنزل عليهم الملائكة." Malaykaaɓe no cippoo e hoore maɓɓe, weltina ɓe. Wota on sunu. "ألا تخافوا", wota on hulu. "ولا تحزنوا", wota on sunu. "وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون." Weltore aljanna mo fodanoɗon on. Ko ɓe inni ɗoo, ko saanga mayde arani on tigi, wonde Ibliisa aray ɗon inna, "Hee, a yii ko heɓu maa ɗoo ko, a waawataa sortaade ɗoo si wonaa A ɗofti lan. Ɗo, si mi yeetike ma ɗo goɗɗum, ɗum ɗo iway. Ya haa on tigi faale ɗumannaade. Malaa'ikaaɓe ɓen ara raɗo seytaane, weltina mo ɗum ɗo. Ibnu Kasiir inni, mo tabiti e hoore peewal, Allah subhaanahu wa ta'aalaa cippinanay mo malaa'ikaaɓe no weltinira mo welo welooji saanga satteendeeji ari. No waawi hara malaa'ikaaɓe ɓen araali wowlan ma direct. Allah subhaanahu wa ta'aalaa, si a heɓii satteende, sonja, Allah waɗa ilham wonde ene ɗum ɗo ko moƴƴiri ni, ɗum iway jooni. Allah lontinay ɗo jooni hoyeende. Laa yata'aaqabu usraan, satteendeeji ɗiɗi jokkondirta. On tigi ɓernde hento, o heɓa fierté nde wootere, Allah adda non yolɗeende nden. Wala kulli no jeyaa e samaraat e dinɗe. No jeyaa e dinɗe heɓugol istiqaama on. Allah subhaanahu wa ta'aalaa weltinirgol on tigi neweendeeji saanga satteendeeji ari. On anndi jooni yimɓe no heɓa satteende wootere. Hara satteende ko wootere pet. Kono oɗa gasa tension makko o monta haa o lutta e mum. Oɗa tawa kanko mo heññi. O jaɓi, ah, ko Allah hoddiri. Hey, ɗum kori, ɗum feƴƴay, ɗum ɗumannoto. Hein? Ɗum ɗon ko e tawfiqu min Allah subhanahu wa ta'ala, ko samaratul istiqama. E no jeyaa e ko watta haa on tigi istiqama on addana on tigi mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala wa mahabbatu salihina lahu. Man istaqama, inna Allaha sayuhibbuhu. Wa biduni shak. Li'anna Allaha yuhibbu abdahu alladhi iltazama bi awamirihi wantaha amma naha anhu. Ko sikki wo alaa wonde Allah subhanahu wa ta'ala jiyaaɗo makko on. Si tawii mo waɗde ko jiyaaɗo makko on no waɗde ko Allah yamiri mo, no accude ko Allah haɗi mo, Allah yiɗay mo. Dalil muɗum no e hadiisul qudusi selluɗo, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. La in sa'alani la u'tiyanna, wa la in ista'adhani la u'idhanna, faman aada li waliyan faqad azantu bil harbi, aw kama qala Allahu ta'ala." Nelaaɗo men maaki wonde Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Jiyaaɗo an on ɓattoraali lan e dewal, ko welatammi hewti si o waɗi ko farlumi e makko kon tawa." Hewti farillaaji ɗin. Si o waɗi ɗin farillaaji, o sertata mo ɓattorammi kadi sunnaaji ɗin haa mi yiɗa mo. Haa mi yiɗa mo. Si mi yiɗii mo, haray tere makko ɗen fof hannde kadi ko ko welatammi kon tun tere makko ɗen watta. Idan, si on tigi waɗi ɗee ɗoo dewe, haa Allah yiɗii ma, si Allah yiɗii ma hannde kadi o wurtete tawa ko ko o yiɗi kon tun watta. Tawa waɗugol ko welata Allah kon no newani ma. Tawa yeddugol Allah no satti e ma haa no ara. No jeyaa e maandeeji ko hollata wonde Allah no yiɗu ma. Tawa hay si wonki maa kin pooɗanike waɗugol ko boni, ƴanngoɗaa a ronka heɓude feere mum. No woodi woɓɓe goo, kala ka bone woni, haray no weeɓi haa kamɓe bone on yo ɓe fottu. Woɓɓe goo kadi, bone on hay si ɓernde maɓɓe nden jiñani, kono ɓe yanngo haa ɓe ronka, ɓe ronka heɓude fes. Idan ɗum ɗoo no jeyaa e dinɗe si on tigi heɓi istiqaama. Pellet, si Allah yiɗii neɗɗo, jiyaaɓe makko moƴƴuɓe ɓe yiɗay on tigi kadi. Si on tigi waɗi ɗum, Allah yiɗii mo, Allah waɗay ka ɓerɗe yimɓe ɓen yo ɓe yiɗu mo. Ko ɗum waɗi no ari hadis goɗɗo goo, si Allah yiɗi jiyaaɗo on, o inna Jibril, "Miɗo yiɗi kaari, an kadi yiɗu mo nan." On tumaati Jibril nodda ka asama dow ton, Malaa'ika ɓen fof, hee, awa, jentitee, heɓee communication. Allah no yiɗi kaari. Onon kadi yiɗee mo nani. Taban, malaa'ika ɓen kamɓe, "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Ɓe yiɗa kisan. "ويوضع له القبول في الأرض." Allah waɗana mo jaɓanegol ka leydi ɗoo. Idan, si on tigi heɓi istiqaama on, Allah waɗa yimɓe ɓe yiɗa mo. Enen ɗoo fop, wa biduni istisnaa, en fop neɗɗo feewuɗo, moƴƴuɗo, no wela en. Sago maa si a golliday e goɗɗo, ko ouvrier jo, sago maa hara ko feewuɗo ka. Hein? Ka ko janfotooɗo faa Allah huwondirde. Ka ko arnaqueur jo. Ka ko fenoowo. Ka ko détournoowo. Hein? Ɓee ɗoo fof a faala gollugol e muɗum. Si a faalaama ƴamude jiwo, ko jiwo hombo faalaɗaa? Ko ene himo feewi, ene himo moƴƴi, ene himo juula, ene, ene. Idan, si tawi tun on tigi woni feewuɗo, yimɓe ɓen yiɗay mo. Si a woni jooni, e quel que soit ka wonuɗaa, e niveau mo wonɗaa o e communauté o, ko a karamokoojo ba, ko a lanɗo, ko a patron, ko a miskiino, ko a ouvrier jo, ko a gollanoowo goɗɗo. Si a wonii feewuɗo, ko biduni shak, no anndaa kan goɗɗo o waasataa ayɓe. Ɓay Nelaaɗo no mari ayɓe, Allah no mari ayɓe. Kono a tawi ayɓe maa ɓen no fanɗi, tawi ko yiɓɓe maa ɓen ko ɗuuɗi. Ɗum ko samara. Ɗum waɗi karamokooɓe ɓen no janti piiji buy e nafooreeji ko woni e istiqaama kon, e wala waɗi istiqsa. Ko faalaama anndu ko ɗum yetti ko yilto e nde deftere e Ibnul Qayyim, e Madaariji Saalikiina, himo yewti yewtere labaande. Karamokooɓe ɓen no woni fii mawdu o moƴƴi. Nde wonnoo ko mi juhiraaɗo mawdu on, haray قد فرغ ما في جعبتي, ko wonnoo ka saakunga kon lanni, on accanan hakke ko yewtere nde eɓɓanaaka. Haray mi weltanike on moƴƴi, mi weltanike organise ɓen, mi weltanike mawɓe misiide nden ɗoo, e mawɓe gori ɗin ɗoo, e ardiiɓe ɓen, e o association meɗen ma Jam'iyatu Sabili Salam, e wonɓe hoore e mum ɓen, e wonɓe organisugol e far'uji maɓɓe ɗin fow, e karamokooɓe wonde e waɗde da'awa on ɗoo. Mi yeetike on min ko ɗoo min fuɗɗori. E ko ɗoo min cippiraa, min bugondiraa kaaƴe ɗoo, haa si min on tigi sortii ɗoo, yahi ɗaɓɓoygol ganndal. Haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en e hoore ko o yiɗi o yarlii kon. Yo Allah yaafano en faljereeji men ɗin, o yaafano en mawɓe meɗen, o fewna en zurriyaaji men ɗin, o waɗa en malaaɓe naatooɓe aljanna. فنسأل الله أن يرزقنا الإخلاص وأن يرزقنا الاستقامة وأن يجعلنا من عباده الصالحين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين.